Kan torch light a na hi. Torch light kha test ṭha deu zuk thaw ro. A kap dan kha. A la thi naw le sat ding. Chun, iengtin am a dang kha? Khawlai vadung am ei fe ding kha? Zinam vadung. Kan pui hle ding an ti pei ro. Kan pui hle ding a nih. Ro thei a nih. Lunginsiet takin hi channel hi mi lo subscribe pek inla, mi lo like pek ro. Wish you all the best. Kan hung man chau ding a nih. Tuhin Zinam vadunga nga kap dingin kan siem mek a, kan fe suk mek an ta. Khawm hi nga kapna ding. Hi hi ka ralthuom nga kapna ding chu a nih a. I torch light khawm kha iem a ni zuk en ta. Hi torch light hi. Hei suk var vel ta. Mi mei mei nan hmang thei naw ding. Kei naw chu. Hin Elita, a nga umna kha. Hi a kapna na, hi ngi ni kap ding. Phing ti. Kan maw, phing ti hin maw. Kan hung zui ding kut le ke an tam a ni e. An du hmun ti voi dan chu nga hai chu. KG iengzam in inhuom a nga man hi? KG ka chu um zat zat ni. Rep char tlung a ti voi dan chu maw. Le vawizan nga mana kan fe ding a na, Zinam vadunga. Hi nga hi ka kit hai vawng an na. In lo en ding. An kut le ke ni ma hi. Hi va hi. Medical tienga officer an kan ṭhuoi sa. Kan hlim kan lo tuk khawma treatment mi pe nghal thei ding medical team. A ṭhuoi ni khawma. Hi va hi nga pai ding. Hi va hi kut le ke ding. Kut le ke. Vawizan nga per manager ding a ni bawk a ni ma. Kei commando. Kei vawizan nga per manager. Coach ding a nih. Coach tieng ding a nih. Tar ding. Iengzam ei man ding? KG 7. KG 7 chau ding a nih. Pui a ti, ka hriet naw e, pakhat khawm hmu lo e, hung kir el thei khawm a nih. Ni raw se. Nga hme nuom in um chun, KG iengzam in dit zat order in hmu thei ning a ti zinga zingkar. Zinam nga ta. Zinam nga, zinam nga lim. Lo subscribe thawt inla maw. Lo like thawt ro. Lo like thawt le comment khan. Subscribe, like. Hi nga kap a kan fe a. Zana kan fena hi Zinam vadung. A danger ve khawp el a hi vadung hi. Anni hai khi commando hai. Va pang pang kan zui a nih. Tui hel lien khawp el a, tui khawm a se a. Tui a se leiin nga kan hmu thei ta naw a. Hi. Kap zing a nih, lo en ro. Hi vadung hi a ṭi umzie chu a kala tui a hung lien thut khi tieng inthawkin chuonghai chu lo inring zing puma fe kan nih. I hmu ta? La kap hlum thak naw maw? A poi ve khawp el vawizana kan nga kap a fe chu. Tui a lo bal ta lo a. Ai pakhat chu kan man ta tu chenin. Tasty naw thei a ni e. Vadung a lien tin la, vadung tui hi a se ta lo leiin nga kan man thei naw nih. Vawizana ding chun nga nekin rul kan hmu rawn lem a nih. A tasty naw. Kan inpuok kai an ta vadung puia. Saw saw hei en ro. Doctor pakhat a fe zing a. Kei hi hnungkhartu. Nang fe ta rawn le. Hi hi hang en chun vadung hang el ro hi tung khi a lien khawp el khi khi. Le, fe ro. An pil vang vang an ta. A tui hi a den khawp el a nih, a ri khawm ei hriet thei nih. Pui kan pal zing a hi, kan pil vang vang an ta. Hei en ro. Barak nek khawma ṭi um lem. Barak nek khawma ṭi um an ta. Chu a condition tak hi chu. Kei chu ka pil ta ding ka ring che dawk ta. In tlung an ta. Woo! Mane, an thuk dan chu chu. Iem ka dung a thlum ding ta te kei. Ka dung a thlum ding te kei hi, en ro. Vadung pang hi chu inhawi hle a ti, picnic nei inla. A lien bawk, lung a tam bawk. Hawi hle a ti. Ronaldo mi hung en ta voi khat. Ronaldo mi hung en ro voi khat. Kap ro, kap ro, kap ta ro, kap ta ro. Kap ta ro, kap ta ro. Thlapa chu a mawi te aw. Nga kap ding an zawng zing a nih. Min ro khi. Ne nga kap ding an nih. Ronaldo nga la kap naw ni. Ya. A tam hle ni vadung hi. Hi kan fena hi a hlak khawp el a. Khuo a var vang vang an ta. Na chu nga khawm kan la kap naw ni. Lo en ro le. Tui a hrat a nih. Ei in a fen che chun insan thei naw mei ni aw. Ka them a nih. An ril a nih. Hung ro, hung ro, hung ro. Kai ding an ta. A fen, a fen an, a fen, a fen. Hung ro. Tlangram pa uniform a nih. Tribal certificate. Ei, ei, che mai hung la ro. Hi nga hi. Hi nga hi. Kan nga kapna ni a. Rap dan tu tung wai yan chu. Hin lo ang hrimin a tung chu ni. Ama hi hung en ro. Welcome back to our channel. Today we are river. This big, big Oli Mori river. Wonderful, beautiful river here. And we going fishing with this, shooting like this. And no fish getting because dirty water. Dirty water because doing rain at the hilltop there, raining at the rain, no? No, at the rain there, no? So we cannot see fish. And because of the holy water and holy moly dirty water, we going back to home now. Mount Everest ni, hi pa khi hero. A um hle ni, paran fe ro. In inzang vawt a hoi a. Thaw, nam kai ro ma kha. In kai thei ni. Mount Everest ang an, hang en ro khi. Hang en ro khi, vai dan hmu let let ta. Mi hung el ro. Ka bei den ta. Speed a ti e hi tung chu vit ka ti heu bawk a. Em, vawisun, vawizan an ngam, in nga kap chu iengzam in man a? Nga um e, usai li pakhat le ai pakhat kan man. An le kg 7 vel kha i ti hi wa. Zam sa mang tho ni kg 7 kha chu maw. Tui a bal ta lua. A hrat bawk si hmu zo naw ni. A um a ni e. E, mei hma bak tu hin chaphak an naw. Chaphak le gawp an el. Chaphak le gawp. Pui a ti ti ro. Viewers hai iem i hril nuom an um? Channel, welcome to my guys. Lungsi takin mi lo subscribe pek inla, lungsi takin mi lo like pek ro. An dik a nih.